Mä kueth nɛy ti ci li̱w bä nɛy ti ci li̱w bä kɛ ɣɔr. Ɣän mɛ la nɛn ŋä kä la video mä ciaŋ nɛn cä kɔc ruac tɛ gat mä duŋ tiit. Cɛ lät kä nyin jua̱a̱ni. Man cu man wi̱i̱. Man Australia diaal kɛ tha̱a̱ŋkiɛn ti te kä Canada lätdɛ kɛ nyinkiɛn lätdɛ kɛ nyin ciëtänä. Tɛ kä live video 24 saa bɛ ciek mä bit bit. Mä ŋäc ŋɔak mä käp wei. Mä lät wei kä kɛ ruac. Bɛ bi kueth. An bä rɔ di jɔl ɣɔn kɛ ruac bä lath yɛ kɛ ruac. A wal yɛn kuɛl a dɔ̱ piny cɛ kuɛt an bä kueth. A can bia kulɛ ŋa̱c ko̱o̱ŋ ɛn panan nyɛ ruac mɛ. Ta̱a̱ kɛ dääk ko̱o̱ dee duɔ̱ɔ̱r dee jɛ kuɛn ɣän gɔaa kä ta̱a̱ kɛ dääk ko̱o̱ dee duɔ̱ɔ̱r dee kuɛn a bä riɔp. Kɔn män mɛ la ta̱nɛ kä la video ni mɛ ta̱nɛ kä la video ni tɛ te ŋɔ̱ŋ kɛ kɔn kä wuni. Mi tɛ mi ci ŋɔ̱ŋ kä ciɛ lö a yɛ lɔcdu ciɛ dä ci bi nhɔk kä bi yɛ kur. Bi ben kä la video bi kueth kɛ lɔcdu kɛ lö bi lɔcdu bɛ jiääk kä dɔ̱ŋ kin ci go̱r kä bi ma ret jɛ bi ciöt wut bi lat kä lat di ciöt nyɔman lendɛ kɛ man kɛ gua̱n kɛnɛ man. Ti diaal ti tin te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti tin la naŋ kɛ kɔn rɛy riɛkni te ŋuan ɛn tuut kɛn ŋuɔ̱ɔ̱t tekɛ kɛ macakil te ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Kä ji̱n mi tekɛ macakil la ruac ɛlɔ̱ŋ. Mëë la ruac ɛ kä la video tekɛ te ŋuan kɛ ŋä. Kä tha̱a̱ŋ wuni lɔkä kɛnɛ tha̱a̱ŋ wuni ka jiö. Ko ta̱a̱ kɛ nyin kä te dɔ̱ŋ dee la̱r te yaŋ dee guɔk ɛ ciek. Mä dee ŋä guɔk ɛ ciek, dee ŋä guɔk ɛ ciek kɛ ruac mä gɔaa ko ji̱n mä go̱o̱r bi raan luek ɛ. Mä go̱o̱r bi raan luek yɔ̱ɔ̱n jɛ telephone bi ruac kɛ jɛ kɛ juɔth mä gɔaa. Ko jɛn ram mä di̱i̱t biɛ kulɛ jiɔ nɛmɛ tɛn nänɛ a kä tɛm tɛn nänɛ kä nɛmɛ tɛn nänɛ. Ci mi na ba tha̱a̱ŋ gua̱a̱n tɛn nɛy te la luek kɛ ŋä kɛn te tɔmän te jal cieŋkiɛn alɔ̱ŋ. Ɛ Sarah Simon kɛ Nyimbul Jɔak kɛ kɛn nɛy te kɔn jal cieŋkiɛn cieŋ nɛn te kiɛn dualɛ kɛ kɛ ko panan. Yani a gua̱n miɛɛri. Ci jiäkni ɔ bi wä dhɔran a bi wä nyuur thi̱n bi lɛ wä mi̱th kɛ mi̱ethdu bi lɛ jal kɛ jalu. Ɛnɔ la duali kä bɛ tekɛ tɔ̱kiɛn puɔ̱nydu dualɛ kɛ kɔn kä kɔ a kɔn nɛy ti la ket nyan ciɛ bä ket. Ɛ kärɛ ni li̱w kiɛ ka̱n ni li̱w. Cä i̱ bi päl bä kɛt jɛn ciek kɛt ma bä kɛt ma kɛ jɛn dhɔr a jɛn ciek ma mɔ ceitan mi buɔ̱rkɛ ceitan mi buɔ̱rkɛ thɔl in di̱i̱t in ca luɔ̱ny kɔn. In ya luɔ̱ny kɔn a Kuoth Nhial a jɛn nyan ciek thil kɔn thɔl rɔ̱diɛn thɔl a raan. Mɛ tok ɛ live video. Ciɛ ben la wä kueth ŋä ca jiö män ni kueth ni män ti kɔn ni a di rial kä thaŋ nyi ga jiö. Ti mujrimin cuɛ jiö kueth ni jɛ ciɛ ŋä kueth tamam thil ram mi kui̱ jɛ yɛn thil ram mi kui̱ jɛ. Ɛ kɛ ŋä ni kueth cuɛ yɔt kä. Nyan ciɛ nyamar lɔŋ mi cɛ dui̱r. Nyan ciɛ nyamar canɛ lat. Ɛŋu nyamar mi tɛm mi cɛ dui̱r canɛ lat lat nɛ kɛ telephone la jiö ni ŋä ɛ lä ni ŋän. Ey, siŋ a time kɛ ji̱, siŋ a time kɛ ji̱ bä jiɔ nyama lä yɔn ŋä kɛ nyama ma tɛmɛ cɛ dui̱r kɛ kui̱du kɛ ŋän ŋɔŋ ŋä. Ŋɔŋ ŋä go̱o̱r bä jiɔ nyan ciɛw. Nyama rɛ lo̱ŋ ma cɛ dui̱r kɛ go̱o̱r dɔk jɛ lat. Dɔk jɛ lat kɛ telephone. Ma cɔwdɛ ma cä mac kɛ guäc ma ci ben gua̱a̱k ɛmɛ. Ma ci ŋä bɛ lom kä dee yo̱ ŋa̱c. Kä ma däman ma cä kueth kä dee cu ŋa̱c lakin däman ni ka kɛ kɛn gɔk. Ka däman ni nyan ciɛw kan kɛ mi gök mëë ciaŋ nɛn cä kueth ta̱a̱ kɛ run diɔ̱k. Topɛ lɔcdä kɛ ɣöö thil ŋa̱t document kɛ ɣöö ro̱o̱l mɛ cä ben thi̱n ɛ jɛ ro̱o̱l mi dɔ̱ŋ mi ci ŋä kuny ala kuɔ̱ny in diɔ̱k yɛn. Kɛ dhɔrɛ ci ŋä kuny kɛ nhiam ɛ jɛn South Sudan ca guɔ̱rɛ Kenya kɛ ji̱n mi jälɛ kɛ mäni ti jiä la lɔcdu la yar kɛ jɛ lɔ̱ŋ. Nyan ciɛw yɛ ben kä live video cieŋä kueth thil ram mi kui̱ jɛ kä yɛn diaal kulu ŋa̱c kɛ jɛ nyi gaat jiö ti mujrimin. Kɛ mi ben kä live video bɛ ŋä jiö nɛnɛ malic kɛ kui̱ malic. Kui̱ malic. Cieŋä jiöläkä cieŋä kueth tamamen. Kala mɛ cä guic ka̱y luɔ̱ŋ kä ŋän kä ŋä ba luɔ̱ŋ kɛ ruac. Cä wee nuɔɔk ɛmɛ, thank you kɛ like. Cä wee nuɔɔk ɛmɛ ciɛ nuɔɔk mɛ ba kueth ciɛ ma riɛk nɛn ciek cäŋ ci cɔw ran ku mac bä. Ker ŋa̱c la gɔaa bia nyinkun diaal bia kɛ ŋa̱c. Ɛn kä ŋä mä nɛn ŋä wec gua̱a̱r cä lo̱k ni yɛ kuɛ la ɣän kä ŋä nyan ciɛw cä ɛn bi päl. Kä nyan ciɛw mä yɛ bä raar kɛ kui̱ mään ti ci li̱w kiɛ cieŋ mi ci li̱w kiɛ gat mi ci li̱w mä cä nɛn puɔ̱nydä la tɛt däp däp. La tɛk kɛ mä la jiök ŋä wer kä la video puɔ̱nydä la do̱th ni mi dee kac thi̱n. Ɣän nyɛ ruac mɛ ɣän kä ŋä la cär mä cär mi Salva Kiir yɛ bi ben ni rɛy duëël la ɣän lɔcdɛ nɛɛn jɛ cɛy-tan mi di̱i̱t mi ci ben. Kä yɛn nyan ciɛw yɛ jakɔ ciɛ support ɛlɔ̱ŋ. Gɔaa. A kua ben a kua yɛ moc kɛ question yɛn wun ti kɔn yɛ bini video ni kɛ share. Nyan ciɛw mɛ cɛ yɛ kueth mɛ dan. Liŋ yɛn anä gɔaa. Mɛ cɛ la̱r ɛ jɛn ɛn mɛ te liɛl wuni mɔ mɛ te liɛl wuni nuɔ̱ɔ̱rä mɔ ɛŋu cia yɛ guil. Kɔn mɛ nuɔ̱ɔ̱rä mɛ dan. Ciek ci la go̱r ɔ bi bak kɛ kueth. Cuɔr yɛ thiec ɛmɔ te liɛl wuni mɔ ŋu ca ŋu ya lɛp ɔ ba guil. Dee yɛn anɔŋ walɛ. Dee yɛn nyan ciɛw dee yɛn anɔŋ kä tɛrɛ kueth ɔ bia video ni kɛ bia kɛ share. Nyan ciɛw ciɛ yɔ̱ŋ. Thilɛ juey. Duŋ mi tɛkɛ juey. Ram tɛkɛ cieŋ mi yɛ ŋa̱c mi dɔ̱ŋ i̱ ciöt bi mɛn col. Cieŋ mi la kueth. Mëë yaŋä jiɔ tɛkɛ juey. La kɔc lɔcdä alo̱ŋ kɛ jɛ. Ko raan mi tɛkɛ juey. La kueth i̱ jay mi latdi. Bi nyieny kɛ ciëndun. Nyieny kɛ gaatku. Nyieny kɛ ji̱ cieŋ tɛkɛ ti ŋuan ti latdi. Ko ti kɛ juey. Ba i̱ pälä kɛ ko ram mi tɛkɛ juey tɛkɛ mi näk jɛ gölä. Nyan ciɛw Jɔ̱ɔ̱n thilɛ juey kɛl. Thilɛ juey kɛl duundɛ ɛn a juey cuɔl a rɔadɛ. Ɛn a juey cuɔl go̱o̱rɛ cul mi ciɛw kɛ cul mi tɔt kɛ cul mi dhow go̱o̱rɛ ni kɛ. Ji̱n nyan ciɛ cäŋ ɛ pan mɛ la nɛn ŋä la gɔr yi kä la video guɔ̱ɔ̱r kɛ jiɛ wuni duŋ mi thil i̱ ɣöö nɛn ɛ tɔ̱ kɛ buɔth. Cɛ ji̱n cieŋ mi dee nyuur kɛl kä raan. Ɛ buɔth nyan ciɛ wuni nuɔ̱ɔ̱rä ca kɛ dhal ɛ la̱t. Ci di jiɛn kul ruɔ̱n ba ji̱ go̱o̱r ɛ wut kul ruɔ̱n ɛn mɛ yaŋ go̱o̱r ɛ wut ɛn yɛ ruac la cuɔm ɛ wut. Bä moc kɛ yio̱w kä muɔc ji̱ kɛ idea kɛ ŋa̱c jɛ mi wa̱ wä li̱w dɔ̱ŋ luek dee mi nan bä ka̱m ji̱ ci bi jiɛ. Kiɛ mi wä li̱w luk inan tek ji̱ ca bi jek. An kä ŋä kɔn nyan ciɛw ci nɛy dee mi pa̱a̱r. Wuni ti kɔn ti la lo̱w mani ciɛŋ run kɛnɛ muɔlɛ cɛ liel kiɛn yɛ kɛ bɛ päl wä mani ciɛŋ manɛ bɛ liel kiɛn bɛ kɛ ka̱m raar kämɛ yio̱o̱k kɛ raar. Kuethɛ kɛ kärɛ community kärɛ dä. Gɔaa ɛn bi la ta̱a̱ kä nyan ciëw kɛ kueth ɛ dan yi kueth kueth kɛ jɛn mi. Ma kɛl ma cä dee mi päl lɛ la ŋuan ɔ bakɔ li̱w kɛɛl kɔn jɛn nyan ciëw. Gaat kä te bäkɛ gör gua̱a̱ ma bäkɛ gör ram ma bikɛ rɔm. Ci Kuoth ŋä moc ram ma bakɔ lɛ li̱w kɛɛl kɔn jɛ. Kɔ puɔ̱nydɛ ci kui̱ kiɛɛr bi käny raar ni kui̱ kiɛɛr ni thɔŋɔ. Bi ben bi kueth ni wanɛ mɛ. Ji̱n mi ci raan mi ci lät kä duɔɔr la ŋi̱i̱ni rot bi raan jiö malec. Ŋi̱i̱ni bi rot bi raan jiö malec. Cäŋ mi nyuɔth di rɔɔdu ji̱n nyan ciɛ mi nyuɔth di rɔɔdu ni nyuɔth rɔɔdu kɛ nyɛn wur naan. Wä dhɔk ani ji̱ kam lɛr ti kɔl cuɔl. Nhɔk ni culɛ kam lɛr ɛn garan. Kɛ kui̱ kɛ wur naan duŋ mi luäŋ a lät mi luäŋ a lät. Ciɛ ram mi dee liep ni wä ko̱o̱n ɛ diaal ba liep ni liep kɛ ni wä biɛ kueth ni. Kɛ mi wä bi raar a thilɛ gar mi cɛ ji̱ ruet ɛn ciek mi ci tɔ̱ɔ̱c kɛ wut ciɛ maar. Mi ci tɔ̱ɔ̱c kɛ wut ɛ kɛɛl ɛ kɛɛl kɛ jɛ isbuɔ kɛ mɛ mi ci duundu cɛ ben. Kä ci tɔ̱ɔ̱c kɛ jɛ ɛ kɛɛl kɛ isbuɔ mɛ isbuɔ da̱ŋ rɛw bɛ puɔ̱n bɛ cieny bi ruer. Kuak diaal ŋo̱o̱k diaal wä kɛ ji̱i̱dɛ. Thilɛ gar. An nyɛ ruac ɛŋɛ tɔ̱ i̱ kɛɛl ɛŋɛ tɔ̱ i̱ kɛɛl kɛ jɛn wur mi. Kɛ ri̱th buɔ̱n da̱a̱ rɛw dɛ ŋä ri̱r. Ci dee la muɔm ni ɛn thɔɔth thiec ni ciaŋ bi muɔm raar bi käny raar kɛ luith bi käny raar nyuɔth in rɔɔdu. Wuni ci kɛ li̱w kɛ duay rɛy köli. A diŋ diŋ a diŋ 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 diŋ. Pɛk ni jɛ da̱a̱p ɛn gat ram a ci wä wiaa. Da̱a̱pɛ bɛ dee lo̱c ji̱n kä ji̱ bi la käny raar kɛ män. Täŋ i̱ ti a gatkiɛn pieth. Kä Kä tëkɛ na te i̱ ciötkiɛn bi mention kä video du kɛ ti lɛpdu. Nyan Ciɛw, tit lɛpdu. Ji̱n top jiay ma ji̱ ŋa̱a̱ ma thil mi ŋäcä. Jäli ɛn dhɔr kɛɛliw dee ɛn dhɔr kɛɛliw biɛ käp kɛ mi cɔal i̱ jɔk. Wi̱i̱ wä lat ni jɔk thöri nath. Kä min te tharu ka guil. Kuethi kɛ wuni nuɔ̱ɔ̱r ni ciaŋ la kuethi kɛ. Dee kɛ nhɔk kɛ jɛn wä ki̱r mɛ. Ji̱ lar ma wan Nyan Ciɛw. Wä nuɔ̱ɔ̱rä kiɛ a yɛ wur jurä. La gɔakɛ kä bɛ jiɛ. Tɛkɛ gua̱th te ci naar rɔ̱diɛn liŋ thi̱n kä tɛkɛ gua̱th te liŋ naar rɔ̱diɛn thi̱n. Ruac ɛmɛ mi yɛ guay. A kɛr dun liŋ yɛn raan bia guay. Mi ci rom kɛ wun mi gua̱n kayä. Bia päl gua̱n kayä. Mi mɛt ni ji̱ däk yɛn piny. Ciɛ wut ti kɔn diaal kulu kɛ cä kɔc ruac kɛ ji̱. Amäni a wur bä te kɛɛl kɛ ji̱ bia däk piny. A yäŋ bia wä däk piny mi cäŋ a ji̱ thia̱k muɔnɔ bia däk piny Nyan Ciɛw ciɛ bi la cɔwdu ciɛ cɔwdu wur nan. Cɛ dee mɛ la cɔwdu. Ji̱n mi ŋäc jɛ cɔwdu kä ŋäc yɛ wä nɛnɛ ti guäth mi gɔaa. Gɛr ciaŋdu bɛ kulɛ tekɛ gat mi bi wä rɛy bi nɛy diaal kulɛ yual bi gat kulɛ jiɛ. Ya go̱o̱r ni dhuk pa̱ny go̱o̱r ni wut mi tekɛ dhuk mi gɔaa a jɛn wi̱i̱ go̱o̱ri. Kɛ ɣöö ŋa̱a̱t a lɔw diaal ci thuk. Gaa jiö diaal ci thuk. La wunikiɛn ɛ buɔth. Ɛ buɔth kɛ wur mi gua̱n buath mi yɛ jiäk bɛ nɛ ŋän nyɛ ruac mi raan mi yɛ jiäk. Ala puɔ̱nydɛ matdɛ go̱o̱r matdɛ leer kɛn go̱o̱r yio̱o̱ni la muɔc jɛ yio̱w. Kɛ bɛ jiö ji̱n ci go̱o̱r nɛ muɔr mi tekɛ ŋämɛ. Bɛ muɔc jɛ yio̱w ci raan dak. An cäŋ mi la dak a piny kɛl kɛ wuni la dak a piny kɛ kac. Tökdä kɛ li̱wdɛ min dak a piny. Dak a piny kɛ ji̱ culi kɛ ka̱cni an yaŋ a mɛrɛ wur mi tekɛ kac. Cä tëk. Cä tëk. A yaŋ dee kɛ lom kɛ wäl ɛn walɛ. Kɛ dee kɛ lom kɛ cirin. Dee kɛ ba̱ny ni piny. A dee kɛ ba̱ny ni piny a bä to̱ raar. Kɛ ɣöö kac cäŋ a tëk. A jɛn a ŋuɔ̱t ni ma jal ma ni ta̱dɛ. Ɛn ɣöö bi dɔp kɛ kuay nuɔ̱ɔ̱rä. Go̱o̱r ni kuay mi gɔaa mi ci mi̱eth kɛ kac. Kɛ mi cɔl i̱ pi̱eth gat i̱ gua̱a̱k ɛmɛ bɛyɛ. Nyan Ciɛw la kueth inɛ ti ci li̱w ni ciaŋ. Go̱o̱r ɣöö kɔn kä kɔn ba pal kɔn media mɛ cu ja̱ bi ciek dudiɛn bi män bi kɛ lɛ nyɔk kuethni kɛ la nɛɛr ji̱. Bi nɛn ɛn ciek bi bi kueth, bi nɛn ɛn ciek bi bi kueth. Wi̱i̱ go̱o̱r kɛ ban cop kä family ni kɔn. Ci mɛ ciɛ to ban cop kä family ni kɔn. Kɛ go̱o̱r video ba la̱t ram mi wi̱i̱ video Nyan Ciɛw mi wä video la̱t a jɛ jakä kä ŋäran. Kɛ ŋän cäŋ a block. Cäŋ a block. Cäŋ a dee block. Cäŋ a dee block. Ti a rum la buɔ̱ɔ̱dɛ ma guɛy jɛ la tith a cuet ma cɛ wee guɛy jɛ la guɛy la riɛm mi di̱i̱t. Wi̱cdɛ cä yɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö tekɛ nyin community ni te ba lat ni kɛ. Ci kɛ nhɔk ji̱n a ŋuth kɛnɛ gua̱a̱ li̱eth luk ni gua̱a̱ li̱eth kɛnɛ cuul nuɔ̱ɔ̱rä. Ma nuɔ̱ɔ̱rä bik wi̱cdiɛn ka̱m piny inɛ ɛ kɛ kuëëth kuëëth ciɛ buaar. A luɔm ɔ luɔm kɛ ji̱ bä. Ciɛ lɛ ni bua̱r bä. Ji̱n ɛ wä dhɔl ina kä dhɔl ina jɔɔc ɛ puc. Ɛn wä dhɔl ina thilɛ cieŋ mi jiäkni ji̱. Dhɔl kɛ mäni a wun ti ŋuath kɛ ji̱ tɔ. Ciek anɛ jɛn nyaamɛ ka yɛ ŋa̱c ɣöö i̱ dap pädi ɣöö i̱ dap pädi ɛ muɔɔr. Nɛ ɣöö bi ciek mi ci li̱w ɛ biɛ kueth kiɛ bi ciek mi kee mi kuethni biɛ kueth Nyan Ciɛw. Anɛ ji̱n thɔɔl in thɔɔl ji̱n ci kiɛɛr ɛ ji̱n panan. Ban ket kä bar dan näk da̱ŋ gɔaa. Ket ni ŋän bä ji̱ kɛt yɛn a dho̱o̱l nuɔ̱ɔ̱rä mɛt anɛ yi kɔc ben kɛ duɔ̱p Libya kɛ mɛ cäk a bi päl. An cä rɔɔdɛ kɔk yiey kɛ yɛ kɛ kɔk. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ li̱w kɛ juey, li̱w kɛ arbiɛ, nak kɛ ji̱ raan, li̱w kɛ stress. Ti ŋuan ti nak kɛ raan ɛ kɛn. Ci dee ben kä la video kɛ bi män nuɔ̱ɔ̱rä bikɛ bi moc kɛ mɛ cakɛli. Ji̱n kä ji̱ gör kä ji̱ jur. Mɛ yi wä kä Ethiopia mɛ tɛk nɛy diaal ɛ la̱a̱p. Dee raan Ethiopia deri nhɔk. Ɛ yɛ juɔr deri nhɔk. Mɛ ci fail kä gat nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ ɣöö mɛ la dhal naakɔ. Ciɛ maar ɛ liɛŋ. Mɛ kɛɛrdun liŋ. Ɛn wut nuɔ̱ɔ̱rä bɛ te jäl kiɛ bɛ te lum. Mɛn ɛn ji̱n cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä bi te jäl kiɛ bɛ te lum. Bi män ɣöö ci rɔ rɔ piɛm gua̱a̱ mɛ tek thi̱n. Bi gaatku bi dee jiöniku bi kɛ wä mi̱eth. Kiɛ bi män ɣöö bi rɔ rɔ piɛm gua̱a̱ mɛ bi wä li̱w thi̱n. A wä män ɛn tut nuɔ̱ɔ̱rä män ɛ tätdɛ mɛ ruany ɛmɛ. Nyɛ nuɔ̱ɔ̱rä ri̱wdiɛn diaal kakä gɔ̱a̱r. Mɛ tekɛ kä Jubɛ mɔ tetdɛ luɔm kɛ kɛn tetdɛ mɛ a kɛ luk kɛ tetdɛ kɛ ji̱ ti̱th kɛ cuet. Tekɛ kɛ gaat te luaal. Kä cä raan dee mi bel. Ci raan dee mi bel, raan dee ri kulɛ bel adi di dee raan bel adi kä tekɛ situation mi tɛk thi̱n. Mi dɔ̱ŋ ci dee mi luɔ̱ŋ situation ciek mi ci bi luɔ̱ŋ. Bi wä luäŋ ni jɛ biɛ wä gör gar wä nuɔrä. Rɛw däm diɛn tɛkɛ mi tɛkɛ kɔn nuɔrä. Ma ji̱n nyal ma ca ji̱ ruet. Ɛn ɣöö ba ji̱ kuɛn bi lar Kuoth Nhial. Ŋuɔth ku yakɛ luäŋ nyan ciɛw. Ciɛ mɔ tin tädi mɔ wi̱i̱ kɛ mɔn tädi. Ɛn tharu ji̱ ɛn däk thäär kiɛn ɛ wuni kä ji̱ kä ba tharu däk kɛn. Dhuk in thuɔ̱k thuɔ̱k kɛ go̱r na kuän. A ji̱ cam kɛ kam a lɛɛrä. Ma ti yio̱w jɔk. Nɛ wuni mi la kuän kɛ ni ciaŋä biɛ nɛn a wur ba thäär kɛ ɣɔk ti ŋuan bɛ kuɛn kɛ ɣɔk ti ŋuan. Mi cam kɛ ji̱ wur a ji̱ cam kɛ. Kɛ ti yio̱w. Ɛ kɛ mi thok kɛ buɔth. Ba i̱ dhuk kɛn kä ba ji̱ cam kɛn. Kuɛ la ɣöö bi thita lɔaac gua̱a̱k ɔ ti̱thi̱n ɔ ŋääth ɛ puc ɛn ɣöö mi tɛkɛ naath ti tëkdiɛn ya̱r bikɛ te kɔɔru. Gɔ̱k gi rɔɔdu ji̱n ɛ yɛ rɔɔdu jiɛk cɔw ɛ cɔw kiɛ mur mi te ni jɛn ŋuäth. Jiök ma ji̱ ŋa ma thilɛ ma ŋäc te puɔ̱nydɛ kɛ HIV. Rol kɛ li̱w dee yiëë dak piny inɛnɛ kueth inɛ te ci li̱w. Cäŋ däär kä wäär but yiër ni kɛ Allahu Akbar. Gua̱a̱r ni wal kä ma la wi̱i̱ kä Ethiopia mɔ la dhuɔ̱k kɛ ji̱ wuni Ethiopia bi luny jɔw ci ruet. Cäŋ ba mɛ a yi guic kä thur ba ŋa̱c nɔ ruet dee tɛkɛ cuɛ. Ci däk ni jɛ däk kɛ dhɔr dhɔr yɛ däk kɛ däk. Ma la cɔal ji̱ nya thualɛ ɛ ɣöö ji̱n thɔl in thɔl in thɔl. Cieŋ mi te ni guäthdɛ mi bit. Mi ka̱n ni kuɔny kä ri̱ri. Bi bä ruac. Ji̱n ji̱ dee pal mi di̱t mɛ kuɔc ji̱n bi ruet kɛ ci bi ruet kɛ mal. Kɛ bi Kuoth Nhial bɛ ji̱ moc kɛ gar. Kä gat rɔ ji̱n bi te gat a yual nɛni diaal bi ran wee a ram mɔ jɛ jiäk gat, a ram mɔ jɛ jiäk gat. Kɛ gɔc ti kɔn in ler kä community nyan ciëw dhɔr ma yiëë näk jɔ. Ji̱n pär ni kɛl kɛ Salva Kiir. Pär ni kɛl kɛ Uganda. Nyan ciëw pär ni kɛl kɛ dhol in cɔal i̱ Kuëth Col. Nyan ciëw pär kɛ ceitan. Nɛn jiök dumedan cɛ la tiɛmä jɛ ɣöö yɛ bi jälikä cɛ ŋuaŋ i̱ jiök dhubuni. Kɛ ja̱c gua̱m mi ja̱ jiɛk bi na jiök tiɛɛr nyan ciëw kɛn. Ram ëë ci jiök ji̱n kä ŋä bikɛ kueth duali kɛ jɛ. Kɛ ca dee jiök ji̱n kä ji̱ bi nyamɔ biɛ wä gɔk. Bi käny ni kui̱. Ɛ biɛ wä kueth ŋäc min te wi̱i̱dä. Ŋäc mi cakɛlikä. Ŋäc puɔ̱ny ni nɔŋ gɔaa. Ŋäc ŋa. A wuni nuɔ̱ɔ̱rä ma tɛkɛ ma gɔaa ma nhɔk kä kɛ. Ɛŋu la kueth kɛ ni ciaŋ buɔ̱t kɛ kueth ni ciaŋ. Kɛ män cikɛ ku nhɔk kueth kɛ. Ɛmɛ ta̱a̱ kä Ethiopia ɛn cɔw dum nan cɛ dee mi cia dee mi ja̱l kä Ethiopia ɛn ɛ bi la murta̱a̱nä. Dee ji̱ go̱o̱r. Ci dee nyɔk nyɔk ɣöö ji̱n kä yi bi ciek yɛn bi ɛ dɛp ɛ nɛnɛ ma pi. Guäth culi ti tɔ̱n dee rɔɔd ŋɔ̱ŋ a dee tiɛɛr dee wee nyɔk cäŋ na duŋ cuɔl dee ri go̱o̱r. Cäŋ ɛ pan ɛ jiɔam ɔ bi ja̱l ɔ thilɛ ba ŋuɔth na ji̱ baŋ lɔɔr thilɛ gar mi nööŋ. Ci gat dee mi nööŋ. Kui̱ gat ri nööŋ kä yeri community gat ba bi lɛ löŋ rɛy däkä. Ŋuan ɔ ji̱ dhuɔ̱k kɛ baŋ ba ji̱ dhuk baŋ bi ri̱ŋ jɔw wä wath wath. Tiɛɛr mi wath ka̱n mi thilɛ mi ŋäc. Kueth ŋäc ŋäc dee kul ŋa̱c na tɛk cɔw mi an rum kä mi an cɔw rum dee ŋa̱c na gɔaa cɔw rum dee win. An la go̱o̱r wut mi ya guic jɛ tɛk mɛ tɛk kɛ diw ti wumdɛ kɛ waay la palä jɛ. Palä jɛ kä cä däk piny kɛ ɣöö bä däk piny kɛ wut kɛ ŋɛɛny ba nyieny kɔn jɛ ta̱a̱ ŋu. Jälä kɛ culɛ jälä kɛ tiɛɛrä. Ɛŋu dee wi̱i̱ kɛ dee wi̱i̱ kɔr wurä wi̱i̱ ɛŋu. Te ram a kɛ gift dee mi Kuoth a ka̱m jɛ. Jalɛ kɛ murä, jalɛ kɛ culɛ. Gua̱a̱ bɛ wä thi̱n, bɛ wä thi̱n. Jalɛ kɛ passport, jalɛ kɛ stamp dɛ. Ci naar diɛn dhɔl, ji̱n cu yabi män wär bikɛ dhɔl. Ciek mi go̱o̱rä bi wä kä jur, a wä dap kä jur, a wä bi dap kä jur. A mi gɔaa kɔ bi no̱ŋ bä, bi a bi no̱ŋ ni community kɔ wuni kɔn, kɛnɛ dap ni kɛl kɛ jur. Dap kɛ kɛl kɛ jur kɛ Kuoth kɛ da. Ɛn ɣöö ji̱n kä ji̱ a cu ja̱ bi wä kui̱mɛ kä bi wä kui̱mɛ kä rɛɛda. Gua̱a̱kɛ yɛ inhɔk thi̱n ɣöö ji̱n kä ji̱ bia rɔ̱dun liŋ yɛn ɛ wur bia rɔ̱dun liŋ. Ji̱n ci li̱n na kɛ nhök wuni nuɔrä. Mi la kueth kɛ tamam. Bikɛ kueth, bikɛ kueth na ŋɔa thil ram kui̱kɛ. Ca ji̱ kui̱c kɛ dual kɛn kɛ ji̱. Mi go̱o̱r kɛ ji̱ wut nyan ciëw go̱o̱r kɛ ni yio̱k kɛ ɣöö ba kɛ cam kɛ ɣöö ci yio̱k ku cikɛ ŋuan. Yio̱k ku yikɛ ŋuan ci duɔth ni ɣöö thunduk li̱thdu bi yɛ lɛ la̱t ba ji̱ lɛ kuɔny kɛ kɛ. Nɛ nyin kuti kɔn cikɛ nen bɛ dee lɔ bi go̱o̱rä ɣöö nɛn bikɛ nen ta̱a̱diɛn nan tekɛ nyom nyom yɛ cieŋ mi ŋuath kɛ rɛy da̱ŋ jok mi thilɛ mi ŋäc yɛ. Mi ci wee go̱o̱ri bi guiy tɛtdi nyin ku tekɛ nyom nyom yɛr mi dhɔk kɛ ji̱. Tiɛɛr mi wuɔ̱ɔ̱ŋ cul diaal kɛnɛ thaarɛ. Cul te million bi te thaaru. Gar biɛ dap inɛy. Nyan ciɛw Jɔn. An cäŋɛ pan yuer kɛ bap mäni ciɛ ŋaar te ci li̱w yuer kɛ bap kɛ yɔ̱ŋ ay ko ɛ jɛn ta̱a̱du cual kɛ ji̱ yɔ̱ŋ ci ji̱n yɔ̱ŋ ci ji̱n yɔ̱ŋ. Ciɛ ji̱n yɔ̱ŋ nyan ciɛ gɔaa puɔ̱nydu. Puɔ̱nydu gɔaa kɛ kuk. Min te ji̱du ɛ thiɔl ni rɔadɛ, thiɔl ni rɔadɛ. Kɛn ŋa̱c wuni kɛ kɛn ti kɔn ti tharu kɛ kɛn ti kɔn ni a jia̱r ya kɔpɛ kɛn. Thil di riɛk, thil di riɛk ji̱n cieŋ mi ko̱k ko̱k. Ɛn ɣöö bi män ti ci li̱w bikɛ kueth thuk yɛ di. Nyan ciɛw, nyan ciɛw Jɔn. Ji̱n bɛydu. Nyan ciɛw pär ni kɛ kɔak kunyä. Nyan ciɛw pär kɛ Salva Kiir mi yin i̱ diaal thukɛ. Nyan ciɛw go̱o̱r bi luɔc kä music ban kɛt. An ɛ la nhɔk ɣöö tɛk ram mi dee no̱o̱ŋ dee kɛt kä rɛy music kädä nɛn ti jiac jiac diaal tin cä jek la pa̱a̱r kɛ la pa̱a̱r kɛ. Cä ila nhɔk kul kul la go̱o̱r bä ji̱ päläkä lakin cä guic ciɛ ji̱ ram mi dee mi ro̱ŋ kɛ päläkä. Ci dee mi ro̱ŋ kɛ päläkä. Ko kamɛ lɛr ti ŋuthɛ a jɛn gua̱a̱kɛ dee lɔcdi kua̱c thi̱n ko ti thar cuäl. Ɛŋu ci luɔ̱cdu tɛth ɔ? Lɔcdu kɛɛliw dee yɛ thia̱a̱ŋ kɛ mi cɔal iŋa yɛ ɛn thokdu, ɛn thokdu ɛn lɛpdu kɛɛliw dee yɛ yo̱o̱ luɔc rɛy muɔ̱ru. Cɛ lɔcdu yɛ luɔc rɛy liɛlu. Thilɛ mi jäl kɛ ji̱ mar wa̱a̱. Män diaal la kuethikɛ cu ja̱ bɛ tekɛ ciek mi bi kueth. Ber kä ŋa luny wutdu kä ŋa. Nyan ciö kä bä lät kɛ jɔk wä lɔ̱ŋ. Bä lät kɛ jɔk wä lɔ̱ŋ a bi ŋa̱c na ŋɔa bɛ dhɔrun ɛmɔ bɛ wuth. La bɛ cop, bɛ cop ni kubädu. Bɛ cop ni rɛy riɛmdu kär ni cop. Biɛ liɛŋ a lulut. Kä ruacni kä tet mi wä kɛ kui̱ kɛ cikɛ lɛl a gɔl gɔl. Cɛ kɔn mi naŋ a gɔaa. An go̱o̱r ni wä wi̱cdɛ bä guɔl ji̱. Tëkdä kɛɛliwdɛ bä guic ni lät kɔ. Wër lätniku, wër jɔwniku, wër cɛytaniku, wër gua̱a̱k rɛy luaak Kuɔth a wi̱i̱ thi̱n ɔ. Ba wä la̱t ji̱ guäth lueekun ti thi̱n tɔ. Ɛn ɣöö ji̱n wi̱i̱ ni jiäk ɛlɔ̱ŋ. Kɔ ci ma ley ŋäc. Ci lia̱a̱ ci ŋäc. Thilɛ mi ŋäc yi rɛy tëkädu. Män thä gɔw ta̱a̱ ku destroy ni kɛ lɛpdu. Ɛ ji̱n kär na näk män ɛ wuni ji̱n kär kɛ näk. Luɔm kɛ ji̱ walɛ run bi liɛl wur bi ɛ bi ka̱m raar kɛl kɛ cieŋ mani kä mi yio̱o̱k raar. An leny ji̱. Ma tɛkɛ nɛy te ya yio̱o̱k kä naŋ dee go̱r kɛ kɛ luk dee kɛ go̱r na ma dee go̱r kɛ luk dee ji̱ ca luk. Mi wëë la duundä mi cä thop ni yɛ mi cä thop ni yɛ ka halal a cä thop ka halal cä i̱ guur. A yäŋ di̱r. Yio̱o̱k kä cä ŋuan kɛ kä yio̱o̱k kɛ thop cä kɛ bi guɔ̱ɔ̱r. Kɛ cä kɛ thop ŋuan kɛ lɔcdä. Lakin te yɛ thop mi wëë la duŋ business ba guɔ̱ɔ̱r kä ba guɔ̱ɔ̱r kɛ luk. Kɔn da̱ŋ rɛw ta̱nɛ kɛ dääk cä dee mi pa̱a̱r kɛ ji̱. Kä nyan ciɛ bä i̱ go̱r. Tiɛɛr wum luɔl inan i̱ jay guam la nyuth jɛ thi̱n nyuth jɛ thi̱n kɛ leer ci riäŋ. Cul diaal cul diaal cikɛ riäŋ ba yɛ wä nɛ lo̱w kɛ dhuk cieŋ däär kɛ wä däär. Ba yɛ wä nɛ ji̱ käny dɔaar kɛ thi̱n kɛ diaal ku li̱i̱ kɛ thuk. Mänɛ wun ti kɔn i̱ a i̱ lum ɛ kɛn kɛnɛ lum nyieth tätdi. HIV bɛ thia̱a̱ŋ cär ni kɛ ti̱ti̱t. A yɛ raar yɛn ɛ ti kɔn i̱ la luɔm nyierä tin cia nyan ciɛ lumä. Raan la a ji̱ la thuɔ̱rkɛ. Then a ji̱ thɛmkɛ. Cu ja̱ bia na bi moc kɛ rik ti ŋuan a ji̱ thɛmkɛ. Kɔ juey nan tekɛ nyan tiɛw bɛ dhɔr nan bɛ däk. Bɛ wee bɛ däk. Jɛn a tɛkɛ mi ŋäcɛ. Jɛn a dhuk paydɛ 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 paydɛ. Dhɔkɛ ji̱ kɛ jua jua yɛr kɛ jiök. An cia duŋ yan cia mi cä wee carɛ jɛ. Cɛ jek. Thilɛ ŋä tɛth lɔaac mi dee lat ɛ ŋän kä bi lɔcdɛ tɛth no̱o̱k. Nyan cia dee kɔ luäŋ ni tet kɔ. Kä telephone dɛ ta̱a̱ go̱o̱r dɛ mi tɛɛr ram mi ŋäc telephone dɛ telephone Australia kam jɛ ŋä bä yɔ̱ɔ̱t dɛ kɔ. An cia ŋä block kä nyin kä tɛɛr la go̱o̱r kä jɛ. Ci ŋä block nyan cia nyan cia ci ŋä block. Ɛn ku ŋä block kä tok jɛ kɔn ɔ banɛ lat kɛ ko̱o̱r kɛ gak kɛ media. Cäŋ ɛ pan ɛ go̱ri ɣöö ruac ji̱ ti tiɛɛr ɣöö thɔt thɔt ɛnɛ kɛ kui̱dä. Dee kuɔl ŋa̱c nɔ mi̱thi ŋäc ji̱n. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ yi ram ɛ tëk kɛ tëkdä. Kä mi tɛkɛ cɔwdu mi yɛ mac ɛŋu kiri ɣöö latdä. Ka jiɔ luäk rɔɔdu kä nɛy ti ci li̱w. Ɛn ɣöö ban ko̱riɛn banɛ tɛɛr ɛ gɔaa. Dual naakä ji̱, dual naakä ji̱. Dhɔr ɛmɛ mɛ cia däkɛ yɛn a group dun ti kɔn. Tɛkɛ group mi ta̱a̱ thi̱n ŋän. Group thäri cia däk däk. Wut mi kär yɛ kuɛn. Cu ja̱ bi wä rɛy thil riɛrä. Bi rot wä thuɔ̱r kä jɛ bɛ i̱ thuɔ̱r bɛ i̱ thuɔ̱r. Tɔy limɛ thuɔ̱k puc. Mi ci tɔy kɛ raan limɛ cu thar i̱ yo̱ gät. Ka i̱ ŋa̱c jɛn nyan ciö ciɛ maal kɛ paŋ. Yɛn ti kɔn i̱ yadun thuɔ̱r. Thuɔ̱rkun kɛn thi̱n ciaŋ ba caŋ wan ba caŋ wan cä gɔ̱. Thɔran cia yɛ ŋa̱r ŋa̱r mar wa̱a̱. Wi̱c muɔ̱n mɛ. Ɛ ɣöö ba i̱ ŋa̱r ŋa̱r ɛ wur la mi thieth thieth lɔ̱ŋ. An nyɛ ruac mɛ aŋä jiɔny ɛ nɛnɛ thur rɔɔdu thur juäkdu ɛ ku rɔɔdu lɛ thur. La dhol nɔmɔ dee lät kä mi jiɛn wur mɔ. Kɔ cɛn ciɛ video juaak min dee ku thur iɛ dee thur ji̱ kiɛ bi thur ji̱n. Ci go̱rɛ video go̱o̱r ni tɔ̱ɔ̱c. Mi go̱o̱r ni tɔ̱ɔ̱c to̱o̱c ni kɛ jɛ and then cu jabia na ku ka riɛkni. Dhɔr yɛ dee däk kɛ jua̱. Ji̱n nyan ciɛ mëë i̱ nyaadu jiɛ cuɛ pälä kɛ yɛ wee nyaada. Ka̱c mi nöŋ kä la video. Tekɛ ram mi yuɔk ruac kɛ ɛn cä jiö nɔ ba pälä gat. Thilɛ mi ŋäcɛ innocent. Ji̱n guiy yɛ ŋäc ni ɣän ŋän kä ŋän ram mi ŋän cieŋ mi thim ŋäcɛ. Ŋäc ni ɣän ŋän cieŋ mi thim ŋäcɛ. Kɔ mi ci ben bi nyin ku jɔl lɛ kumni, bi nyin ku jɔl lɛ kumni. Cɛytan in lo̱k. Ji̱n jiök in jiök in jiök, jiök in jiök. Cä yio̱o̱m mi thilɛ mi ŋäc yɛ yakɛ liɛl ŋa mec. Thur ni rɔɔdu kɛ gat nath run kɛnɛ muɔlä bi liɛl lɛ bi yɛ bi ka̱m raar kä media. Bɛ bi wee caw ni raar kɔn a li̱p ɔ liɛlɛ. Kɛ yio̱w. A tin go̱o̱r kɛ ji̱ ci ca dee go̱o̱r wä ki̱n mɛ dap bi yɛ thuɔ̱k kɛ lath. Community mi duŋ di̱i̱t ciɛ ŋa̱a̱r ŋa̱a̱r, ciɛ ŋa̱a̱r ŋa̱a̱r nyan ciëw. Ciɛ yay lɔth mar way thil mi gɔaa. Ci nyuur ci män yikɛ dee mɛ nyuur. Wuni yikɛ dee mɛ nyuur yɛn wun ti kɔn i̱ tɔ̱ɔ̱c kɛ kɛ la wur bɛ rɔɔdɛ bɛ dual. Dualɛ kɛ ben media. Kä dualɛ nɛ wä ba i̱ can ni nyuɔ̱th nɛ mɛ duŋ nyan ciëw. A bi tër kɛ kut tër lɛp lɛp nɛ wi̱i̱ ŋuŋ ŋuŋ kɛ go̱r culi. Kac jɔ mi wä bɛ raar kɛ nɛɛr ti li̱w ban nyi mi cä la̱t ji̱. Cä la̱t ji̱ bä ko̱r tɛɛr gɔaa. Jäli kɔkɔ ker ni bath. Bi la bath rɛy lät ni ku. Bi ɛ ŋa̱c ko̱ nyɛ ruac mɛ jɛn ɛ kɔɔrɔ. Ŋi̱i̱c ni ɣöö tekɛ cieŋ mi dee tiɛɛr ni mɛ bi la yɛ wundä. An cä na dep ji̱n puɔ̱ny pa̱ny ji̱n nyan ciëw. La dep ni na pa̱ny, la dep ni na, dep ni na. Jök ma liɛl ŋa̱a̱mɛ loc lɛ moc kɛ loc lɛ luɔc liɛlɛ. Näk ina kɛ wal kä näk ina kɛ te diaal. Cɛy-tan mi thilɛ mi ŋäcɛ. La dep ina la go̱r ɣöö ba i̱ päl ciɛ ji̱n yɔ̱ŋ. Ciɛ ji̱n yɔ̱ŋ. Community nuɔ̱ɔ̱ri mi nan ciɛ yay ŋa̱a̱r ŋa̱a̱r ɛn te ri ji̱n ɛ ŋuäth. Jɛn ɛ met inä. Wee wä jiäk cɛ yio̱o̱k cam ɛlɔ̱ŋ biɛ bi kueth. Ba i̱ kuth bä pa̱a̱r ɛ kɛn. Män te dual kɛ ji̱ bi nɛn bikɛ bi te kä comment. Ko ɛ yɛ ciek mi la dual kɛ ji̱ bɛ comment dualɛ, dualɛ kɛ liɛlɛ, dualɛ kɛ tiɛɛrɛ, dual raan. A ba jiɛ kueth nyan ciëw. Cual ji̱n a kuäär der la kuäär ŋa. Cɛy-tan ma kiɛl a ma cär ni kɛ Salva Kiir. Wä ji̱n bi lɔc ran i̱ bi yar la ŋi̱i̱c ni ɛ puc ɛ dee nhɔk ni ji̱. Ma yar lɔc ran video dee mëë dan ɛ kɔc campaign ci tɔw. Jɛn i̱ gör bä tɔ̱ŋ ni rɛy liɛlu. Kui̱ lɛ tɔ̱w, kui̱ lɛ tɔ̱w, tɔ̱w jɛ ŋu kä tuk jɛ ban ko̱r tɛɛr. Ciɛ bi ŋa̱c kɛ ɣöö nan tɛɛr kɔn jiɛ mä thitar. Kä guic jɛ dee raan wi̱i̱ biɛt kɛ ji̱, dee raan wi̱i̱ biɛt kɛ ji̱. Ma luɔ̱ŋ ɣöö bi cul bi wä go̱o̱r ni kɛ tɛyaar. Ŋi̱i̱c ŋɔa. Puɔ̱nydu thil, thil ji̱ riɛk. Duundu jäl ni jɔk kɛ bäth. Jäl ni jɔk kɛ yɛrɛ kɛ Baibol. Jäl ni jɛ kä. Cu män diaal lɛl kueth ku ben kä media kɛ ciöt ber bar ber ber ruac. Go̱o̱r ŋä kä bä yi go̱o̱r. An telephone go̱o̱r ji̱, go̱o̱r ji̱ kä WhatsApp cɛ ji̱ duni mi naan bä. Bä yi go̱o̱r kɛn tɛt bä yi go̱o̱r ma bɛ ŋä nhök wä rɛy. Mi wä ŋä nhök wä rɛy ba ruac kɛ telephone. Ban guɔk guɔ ban wä thi̱n, ban wä thi̱n. Ci bi la gɔaa ni bi na la ruac kɛ lo̱o̱ŋ, bi na ruac kɛ lo̱o̱ŋ. Ma go̱o̱r ɔ bä ben kä Addis Ababa, bä ben kä Addis Ababa. Ɣän ŋäc jɛn te ya̱r ya tɛmɛ di kɛ ruɔ̱n yɛr ma, yɛr ma, yɛr ma. Cä wä kä Kenya. Kɛ pay 9 cä nyɔ nyɔw. Kɛ pay 2. Kamkiɛn kɛ ŋuan. Ködä rɔɔdä bä wä. Kɔn ni yɛ cä li̱w kɛ kui̱ gaan kɛ gua̱a̱k ɛmɛ. Ca ŋä bä kuny kä UK kä document ni kä mal cɛ kɛ pɛth. A te yɛ document ni ji̱ bä la̱t ni go̱o̱ru. Mi wa te kä media gua̱a̱mɛ cä ram mi pärä dɛpni. Ma kɛl mi bä la la̱r yɛn ni ciaŋ thilɛ ciek mä mɔ ciek mä bä pärä dɛpni wa yɛ dɛp ben jiö ma ley. Kɛ ŋa̱c yɛ duer cɛ gɔaa ɣöö bi lotdi bɛ ŋuɔ̱th ɛnɛnɛ bi mä jiëp yɛ cäth kä ci duer ci raan jiök ŋän kä ŋäc cä duer. Nɛy ti la luɔm kɛ ji̱ di nyan ciëw. Ɛ buɔth in la buɔth in buɔth in buɔth. Ɛ jɛn a kär buɔth in la lac pɛny in lac in lac in lac. Go̱o̱r raan ni yio̱ku ba ji̱ lom kä go̱o̱r cul. Biɛ kulɛ kɔ kɛ yio̱w ti ŋuan. Can bɛ kulɛ wä rɛy tiar jɔk mi thilɛ mi ŋäcɛ. Community yɛ ŋa̱r ŋa̱r yɛ däk däk yɛ däk däk. Wi̱i̱k ni ciaŋ wi̱i̱k ni ciaŋ ram mi ti ŋuäth. Bi ben bi lat ni nyin lieth. Ɛmɛ nuɛrä. Ɛn te di ɛn käŋ mɛ la ta̱a̱ ki guamɛ ɛn nhɔk mɛ nhɔk nuɛrä mɛ yɛn ciɛn thi̱n. Nhɔk nuɛrä mɛ ciɛn nhɔk ni dɔŋ yi go̱r guec culi tin dho̱w. Ɛn nhɔk iŋa̱ diɛn. Ɛŋu yi kuɛn biɛ kuɛn biɛ ka̱m te diaal ɔ. Ɛŋu yi naŋ ni jɛ raar ɔ. Wurɛ yi go̱o̱r ɔ. Naŋ ni jɛ raar. An mɛ yɛ wut jɛ dee nɔŋ ni jɛ raar mɔ yɛ jɛ wur mi cam jɛ. Mɛ yɛ jɛ wur mi cam jɛ dee päl. Kiɛ wur mi gua̱n kaya. Wur mi mäth tabä mäth luɔmni mäth cuali gua̱n luɔmni. Ma cä jɛ wur mi gɔaa dee jiɔ ben nɔŋ raar wa yɛ jɛ gua̱n kaya ba dee rɔ duɔth jɔw. Dee rɔ duɔth jɔw. Ji̱n pɛli. La wi̱i̱ go̱o̱r ni tɔ̱ in tɔ̱ in tɔ̱ mi yiɛ ŋa̱c i̱ ben raar gua̱a̱k ɛmɛ biɛ ŋa̱c bɛ tiɛɛr bɛ tiɛth. Thil ɔ gua̱a̱k cuɔl mi gɔaa. Ɛn jɛ lazim bi gua̱n cuɔl biɛ wul kɔk kɛ yio̱w ti ŋuan. Ciɛ ŋa̱c ɔ ci rɔ dee mɛ luäŋ kɛ control. Ci ŋa̱c. Duɔk ji̱ kä ŋɔ̱a̱ŋ ci dɔŋ ci täni kɛ run te 50 kiɛ 60. Guic rɔɔdɛ kɔn den pa̱a̱r kɔn da̱ŋ rɛw. Kɔn go̱r ni rɔ̱dan nyan ciëw. Cɔw dum nan cädä kä ji̱ ci yɛ cɔw mi dɔ̱ŋ mi dee go̱r lo̱k na an thɔm tɛ kɔn tɛ la wi̱i̱ kɔɔr yɛn. An thɔm ni mɛn ti kɔn kukä päl. Wer kä shapeless ni. Kɛn mi gɔaa kä ji̱ cädä kä ji̱ wur nan cäd yɛn. Jɛ luɔm ji̱ kam lɛr. Kɛ la jɛ ŋa̱ckɛ ɣöö ŋän kä ŋä bä i̱ gɔ̱r. Can ci rɔ bi nyuɔ̱th nyuɔk bi cänä kɛ bi rɔ du la moc kɛ riɛw bi cänä kɛ duaŋ ɛ wä rɔ du pa̱th ley mɛ muɔt ɛ wi̱cdɛ bi mi̱em ti duny pemɛ bi ley mɛ muɔt ɛ wi̱cdɛ ci raan bi pär ɛ kueeni baŋ lɔɔrä ŋäcni ɔ ji̱n joker. Joker mi te tiɛɛr thi̱n gua̱thni diaal. Ɛ buɔth. Buɔth in buɔth. Ji̱n ti kɛl kɛ kaw ti kɛl kɛ cɔw ti dee wee mi kuethi. Kä ti rɛy ŋoth. Ciɛ ɣɔ̱ɔ̱ŋ duɔth wuni ka jiöt ti kɔn kɛn duɔth wuni lɔkä ti kɔn yɛ kɛ däk kɛ buɔth. Ji̱n ti dee la cäk. Kuethi män te buɔ̱m buɔ̱m te piɛth kɛ gaatkiɛn. Ci nɛn i̱ raan li̱w bi bä kuɛth nɛn nɛ wut bä bi bä kuɛth nɛy diaal. Cuckɛ. Ci ciek gɔaa ci män tekɛ mal kä wuni cikɛ dee mɛ tekɛ mal. Thilɛ mɔ cal i̱ mal kä nyɛn ci ɔ thua̱a̱l. Bä rɔɔd ku la ja̱a̱k a gɔaa kɛɛl kɛ raan jälɛ top top nɛ jiɛc mɛ top top. Mi thia̱a̱ŋ kɛ jɔk kɛ li̱wdɛ. Rueni rueni walɛ rueni walɛ dapɛ dapɛ. Rueni noni ɛn ga̱r biɛ ruer. Ca dee dhuk kɛ pay ɛn ɛnɛ ithbuɔ da̱ŋ rɛw ci ruer. Ithbuɔ da̱ŋ rɛw. Nyan ciɛw jɔn nyan ciɛw thua̱a̱l ithbuɔ da̱ŋ rɛw cär ci ruer. Ci na dee but ŋuäth kɛ cäŋ däär kɛ wäär. Cär i̱ ruet. Wut tɔ̱ yɛ kɛ ji̱ kɛɛl bäth kɛɛl inɛ. Khalas la ruet raan. Ca duɔth ri diɛn bäth. Bi wut lɛl i̱ bäth kɛ wä bɛ lɛ wä ca̱th ca̱th thi̱n. Cäŋ kɛl. Ji̱n cäŋ ruet kɛ raan ci thuɔ̱k. Ɛn ta̱a̱ kɛ nan yɛ ɣɔɔk ni ji̱ bɛ ɣɔɔk ni wi̱i̱ kɔɔth cieth wi̱i̱ rɔɔdɛ wä thom ni thɔŋɔ. Ji̱n ci na cuil community ci cuil ɛlɔ̱ŋ. An bä te kuethä bä la bakɛ bä an kä ŋä go̱o̱r na video tin go̱o̱ri bi lat bi raar yo̱ raar yala yo̱ raar. Däni ŋä video bia share ram a go̱o̱r bi share bi share. Ɛlɛ ciek mi dual kɛ jɛ nyan ciek ram mi dual kɛ jɛ share video ni kä yɛ kɛ bi share. Ram mi ɣɔr nyan ciek kɛ ram mi dual kɛ nyan ciek ci video ni bi share. Kɛ ruac ni kɔn kɛ luɔ̱ŋ cakɔ jiäk kɔn ɛ jɛn. Jɛn dee community dan kɛɛliwdɛ. Asɛ la liɛpɛ ni nɛy te bi li̱w, liɛpɛ ni nɛy te bi li̱w, liɛpɛ ni nɛy te bi li̱w. Ji̱n mɛ gɔaa mɛ, mɛ gɔaa mɛ, mɛ gɔaa mɛ, mɛ gɔaa mɛ, baba du mɛ yɛ li̱w. Kä weni ji̱n mɛ ŋɔath kɛ ji̱ thi̱n. Weni ji̱n kɛ go̱o̱r cɔɔni, thurni rɔɔdu, thurni rɔɔdu. I don't know min tekɛ ji̱. Kä guuri yiër jiɛn wëë mi ŋuath kɛ ji̱ dhok kɛ ji̱ wi̱i̱ wi̱i̱ la̱t ni beautiful nath ɛ wur mɛ ɛ guakä ɛ guakä. Wi̱i̱ la̱t ni ɣöö ŋa̱n ka gua̱r ka jakä yio̱w kɛ kui̱ culi. Ya wä ka luaŋ wä thil thok ka̱ny mi nɛn. Ji̱n ci wä kä Africa kɛ jɛn ruɔ̱n ɛmɛ. Ber ban bä lät kɛ yio̱w, wer kä raar guam ban lät kɛ yio̱w. Ba dan go̱r guam ban rum thi̱n. Can na bi la ŋɔ̱ŋ kä media guam. An cay bi päl kɛ ci ŋä jäläkä cay den päl. Bäy go̱r ni kɛ a di̱th duun dhɔrun nan ŋäcni wä dhɔrun nan a jɛn a ruadɛ no. Bäy go̱r. Bäy go̱r. Weni nuɔ̱r ti kɔn cikɛ ŋa̱r ŋa̱r kɛn diaal kulu. Dhɔran ciɛ ŋa̱r ŋa̱r mar white kɛ leer in la leer in mi la leer in leer in leer. Dual na kɛ ji̱ cual kɛ ji̱ kuoth kuoth lialu. Ti kɛ kuoth mi ŋäci nyan ciɛ. Duyi kä mäni nɛy ti ci li̱w mäni gaat ti ci li̱w gaat ti ci thuɔ̱k kä jamä bi kueth mi raan li̱w ɛnɔ kɛn diaal thilɛ ram mi päli a thilɛ ram mi päli nyan ciɛ. Thilɛ raan mi päli mar white. Ma tekɛ ram ma bɛl tiɛɛr wä. Tiɛɛr dee ruɔr ni yɛ kɛ ciɛtha. Dee yath ni yɛ kɛ lip rɔ. A liɛl kulɛ wä kac thɔŋɔ. Ŋäc nyɛ puc, ŋäc jɛ puc wä kɔn nyɛ ruac bak duth tɛr, ban duth tɛr. Yɛn nɛy ti kɔn la nakɛ ɣöö nyan ciɛw, nyan ciɛw. Wiaa guɔ̱ɔ̱r yɛ nyan ciɛwdun. A rɛy liɛl nyan ciɛw bɛ go̱o̱r. Mi te rɛy liɛl ɛmɔ, mi te rɛy liɛl ɛmɔ lɔr te thi̱n. Lɔr te thi̱n la lɔr, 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 lɔr. Lɔr te waŋ liɛl nyan ciɛw bɛ go̱o̱r. Ba kam raar. Ko nyɛ gaa jiök jiök. Ciaŋ ɛmɛ yɛ ka̱m naath rik ti ŋuan ti yɛ ka̱m naath ti. Rik ti ŋuan ti yɛ ka̱m naath ti. Ɛn ciaŋ ci ben ci na tek rik ka̱m ni kiɛn. Ci dee ben ni bi rɔɔd bi kueŋ ni thi̱n. Bi rɔɔd bi mat thi̱n. Ɣän ram mi yi li̱w bi rɔɔd nyɔk cuɔm thi̱n. Cuɔm rɔɔd ram yi li̱w kɛ cɛy bi lɛ li̱t. Ŋäcni ɛ puc ɛn ɣöö nyin ku diaal video nan ci lat. Ŋam yi kɛk thi̱n. Ŋäcni ɛ ŋam ci kɛk. Kä video. Liɛl i̱ yɛ tet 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 kɛ dip diaal. Ca lɛl ɛ ŋäcni tiɛɛr ɛn in ci dony. Ni tiɛɛr da̱ŋ rɛw ca lɛl ɛ ŋäcni dip. Mɛ yɛ wä guɛy kɛ. Video gin ci la̱t ɛŋa mi ci ciet ɔ kɛk. Ka jiɔ luek thok liɛlu. Ka jiɔ mi no̱ŋ ji̱ raar, mi no̱ŋ ji̱ riɛk ti ŋuan. Ɛn jɛ lɛp dumɛ. Kɛnɛ waŋ tiɛr. Mi jiɛn rɔɔdɛ kä kɛ leer. Päli leeru. Wi̱i̱ wula ni nyin nɛn tɔ̱kiɛn. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ te ramɔ kɛ duundɛ rɔɔdɛ. Mɛnɛ wuni biɛ jek te ramɔ kɛ duundɛ mumkin mɛ a lo̱c ciek. Mɛ a lo̱c ciek nuɔ̱ɔ̱rä bɛ lɛ jiɛɛn bɛ rɔɔdɛ wä liŋ juɔ̱rä. Ca randɛ bɛl thi̱n. Nyɛ nuɔ̱ɔ̱rä bä mɛ kɛ rɔɔdɛ liŋ kɛ wun nuɔ̱ɔ̱rä. Mumkin mɛ thilɛ yio̱w kiɛ thilɛ wä tɔ̱ɔ̱c kiɛ thilɛ wä good communication. Kiɛ thilɛ mɛ gɔaa mɛ ya jiäk ka̱m mɛ diɛn bikɛ dɔ̱k piny. Bɛ wä gua̱a̱ bɛ wä thi̱n a wä nuɔ̱ɔ̱rä bä la wee gua̱a̱ mɛ wee wä li̱w thi̱n bä. Nyɛ nuɔ̱ɔ̱rä bä wee gua̱a̱ mɛ bɛ wä li̱w thi̱n bä. Ci na dee mi luk a bi na bi luk ji̱n. An wi̱cdä bä riet kä Ethiopia. Kä bä i̱ go̱r an bä lät ku bä kɛ lät. Ka i̱ mi go̱r kä ɣän kä ŋä dee lät ku dee kɛ lät rɛy tëkä dee cä ila car. Kɛ wi̱cdä cä yɔ̱ŋ kɛ go̱r gaatkä. Ta̱a̱ lät kä ɣöö lat ɛ gaat kä warɛgakni kä ɣöö ŋän kä ŋä bi gaat kä bi cop gä kädä cä yɔ̱ŋ. Duɔth ɛmɛ banɛ ku tim kɛɛl kɔn da̱r ɣöö. Yɛn wär tɔ̱ɔ̱kiɛn ɔ bia päl läŋäkä. Nyam cɔal i̱ Nyan Ciëwä cɛ lɔcdä cɛ gɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Mi raan li̱w bɛ bi kueth. Mi te raan tekä kuethɛna kuethɛna. Bui̱ ni ti ci li̱w. Dhɔr ti ɛ ŋa̱r ŋa̱r. Takɔ kɛ tɛr kɔn jɛ. So video mɛ thuk kä jɛn Nyan Ciëw. Ɛŋu yɛ män Nuɔ̱ɔ̱r diaal ikɔn ɛŋu yɛ kɛ dɛp tɛ kɛ ram mi bia liŋ bä dɛp thilɛ. Bä liɛl lɛ go̱r nyɛ gat jiöm. Bä liɛl lɛ go̱r gua̱a̱k bɛ thi̱n. Cäk ya cak jɛ mɛ ca ŋäcni lɛt ca ŋäcni ŋu. Bä liɛl lɛ go̱r. Ji̱ ram jäŋ kä mi luɔl bä yɛ go̱r walɛ. Ma ji̱ ram ɛ jiöŋ Nyan Ciëw nɛnɛ ji̱n kä ji̱ kueni nyɛ ruac. Kiɛ bɛ nɛy ti ci li̱w bɛ kä kueth. Bia kɛl ɛn jɛ gɔaa. Cu ja̱ bi raan pär ɛ ɣöör baŋ lɔr ɣän ɛn bi raan pär ɛ ɣöör baŋ lɔr. Mëë bɛ kɛ Nyan Ciëw mëë kɔc ben mëë dan mëë bɛ ŋä bi kueth. Ji̱ ram nan jiäk mi luɔl. Mëë bä Nyan Ciëw mëë bɛ ŋä bi kueth cia rier bi diɛt ɛ til. Dhäraan nhɔk yɛn ɛ wä kueth kɛ raan inɔ. Ŋäc yɛn thaba bɛ ŋi̱i̱c kɛ kɔn Nyan Ciëw. Tɛkɛ thaba ta̱a̱ kɛ cɔk rɛ mëë mac. Ta̱a̱ kɛ duun mi yar. Yɛn Nuɔ̱ɔ̱r community mi la jay ɣöö bia dun nyay gua̱a̱mɛ ci raan ɛ jɔl lä pär ɛ gueyä. Ta̱a̱ kɛ duun dee ciaŋ mi nɛn Nyan Ciëw yɛ mɛ bi raar kä la video. Ɛ yɛ jɔl kä. Jɛn cɛ raa kiɛ la nhɔakä nɔ bia raan näk kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ. Ŋäc yɛn ŋäc yɛn yɔ̱ŋdɛ rɔɔdɛ. Bi na guic ni ɣöö dee guic ni nyin Junub gua̱a̱mɛ. Jɛ mɛn bɛ mɛ län na kɛ nyin liɛth kɛnɛ cul. Tin lat dee Nyan Ciëw thil mɛ bäth ɛ jɛn lia̱a̱ kɛnɛ guäth culi guäth jua̱a̱ni ci thuɔ̱k thil mɛ lat ɛ gölä. Nyan Ciëw duuni ci ɛ kuëëni ro̱ŋ kɛ ji̱. Ro̱ŋ kɛ ko̱o̱r a dil ni kɛ ko̱o̱r in ko̱o̱r ro̱ŋ ni ji̱n kɛ ko̱o̱r. Ciɛ kuëëni dee luɔ̱ŋ ro̱ŋ ni kɛ ko̱o̱r ni kɛ ko̱o̱r in ko̱o̱r. Can ci tiɛɛr liɛl lum bi lɛ riŋ thɔŋ a wi̱i̱ thop na kɛ kui̱ buɔth wi̱i̱ na wä ŋäŋ kɛ tiɛɛr ɔ bi na wä ŋäŋ kɛ tiɛɛr mi thok. Thuni ji̱n gua̱a̱mɛ kä Africa bi ben gua̱a̱m bi bi ŋɔth gua̱a̱m kä jur. Tin kulɛ lat. Cɛ lar wä nɛnɛ ban tɛɛr ba bä wä na gua̱a̱ ti thi̱n. Ma te rɛy liɛl lum bä wä tin raar bɛ dee lo̱ bi lɛ kueth ni wuni nuɔrä. Ama te liɛl wuni ma, ma te liɛl wuni ma nak ji̱. Wa kä wä bɛl ma ni tiɛɛr. Cɛ jiö ma te tiɛɛr ɛ ŋa mi te jäl kɛ HIV ma jay gua̱a̱ ma yɛ buɔthin. Nyin nuɔrä diaal ba kä wä ŋa̱r ŋa̱r ɛn kɛn wun ti kɔn la tɔ̱ɔ̱c kɛ ji̱n ciaŋ. Ba kä ŋa̱r ŋa̱r wun ti kɔn bi go̱o̱r bi da̱k kɛ jɛ, bi go̱o̱r bi da̱k kɛ jɛ. Wun dan jɔk te ci lo̱o̱th kɛ diaal kulɛ ŋui̱ dee yi ruet ɔ. A cieŋ mi tet mi ci ruet. A cieŋ mi ŋuth mi ŋuath kɛ mi ci ruet. Duŋ mi thil lɛ ɣöö ɛ leer leer yio̱o̱ni. Ŋa̱r ci cär ni kɛ kuäär inan in la go̱o̱r go̱o̱r mi tɔt kä go̱o̱r mi di̱i̱t. An cä duth tɛr kɛ ji̱ kä bä ɣööru. Ram mi ɣɔr ji̱ bä liɛl ɛ lip. Bä ɣöör liɛl bä lip. Kuɛ la ciek kiɛ wur bä kɛ lip kɛn diaal kulu. Ca ɣɔr kä midia ŋuam ɛ yaŋ lɛ luäk bä. Cɛn diɛɛr ɣöö ŋän kä ŋä baŋ luäk. Bä nɛy te ɣɔar kɛ ji̱ ɣöör liɛlu bɛ ɣɔr bä lip. Ni ti te ɣöörku ti te ɣöörku bä kɛ lip kä bä i̱ go̱o̱r. Video mɛ ba bɛ i̱ cop. Kä bä ɣöör liɛlu bä kɛ lip tin la kiɛl aniku. Cieŋ mi that diep mi thar ku la pat tier diaal ni. Ga̱a̱c na wuni kɛ tier kɛ. Ci nyuur a gɔaa bi tier rɔɔdɛ rol. I̱ jiɛn ɛn temɛ mɛ yɛ wä kɛ kui̱ mɛ kɛ nɛmɛ kɛ geer mɛ. Wa yɛ lɔ dee lo̱k kɛ ji̱ nyan ciɛw. Ɛ kueth ni ti ci li̱w. Män te buɔ̱m buɔ̱m. Cieŋ mi kec mi kueth ni bɛ bi kueth. That di mɛ ŋäc ca lɛ ŋäc nɛmɛ tiɛɛr kiɛ nɛmɛ liɛlɛ. Cikɛ yɛ man ni kɛl jɛn kuec mi wa wä nhɔk ni yɛ wuni yɛ ni wä buɔth. Ɛ buɔth ni wa wä go̱r tiɛɛr ɛn ɛ buɔth. Ɛ buɔth. Wur mi tiw tiw mi gɔaa mi yi pi̱i̱th ni gɔaa ya̱a̱ dee cɛ dee ben kä ji̱. Ɛ wä mi wa yɛ kulɛ wä dhu bɛ yio̱w kulɛ thop. Ɛ buɔth ɛ rɔɔdɛ. Ciɔr Kuɔth Nhial ɛ buɔth. Dee go̱r ni yɔ̱ŋ ca dee go̱r ram mi gɔaa mi a pi̱i̱th man kɛn gua̱n naŋ gɔaa. Ci dee bi kueth ni ci li̱w. Kɛ ci ciöt na dee bi mention. Bɛ ku la nyuur ɛn tiɛɛr yɛ lɛ luɔ̱ŋ ci wuɔth ku lɛ luɔ̱ŋ ɛ thot thot nɛn tɔ̱ wur biɛ luɔ̱ŋ ci kɔc kɔɔth ni ji̱ ci kɔc kac ni cieth. Ma dhɔk kɛ ji̱ kɛ ŋuŋ. Yiëëk nan ku la yiëëk nyin ku lɛl lɛl nyɔm nyɔm nɛn cuɔm lɛ jiäk yɛ. Ram i̱ run kɛ wä. Ŋa̱r ji̱n kɛ puɔ̱ny gaan mar wa̱i̱ ci ŋa̱r kɛn kɛ ŋa̱r ji̱n kɛ tɔ̱ɔ̱cdiɛn kuɛ rɔ la thurɛ. Jok mi cieth mi citan mi gua̱n ti̱ni mec. Gua̱n diɛpni. Can du thɛr bi ŋa̱c na gua̱n nyan ciɛ. This is NNC in London, bye. Ram mi ɣɔr ji̱, ram mi ɣɔr ji̱. Ɣöör liɛl lu kɛn liɛl kulu bä kɛ lip. Kä cä kiɛt bä päl i̱ ya bä ŋän kä ŋɛ a ta̱a̱n ɣän a ta̱a̱n ɣän no. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ panan kɛ li̱w la tɛkɛ ji̱ tɛ̈r gua̱thni rial. Tɛkɛ ji̱ tɛ̈r riɛŋ ɛ panan mɛ gua̱n malä bi ji̱ näk kɛ jɛn ni thi̱n. Cä min lat dee min göör in bä lat, min göör in bä lat. Cä dee mi päl a cä dee lat. Kä cä dee mi nhök baŋ kä dɛp pär ɣöö ciek bi dɛp. An cä ciek dee mi dɛp ni. Cä raan dee mi dɛp la lat i̱ jɛn i̱ ciɛŋ rɛy video ni kä cä raan bi dɛp. Ŋuɔ̱c kui̱ dɛp ni ben jiö malec. Wayɛ jiö cɛ la mi di̱i̱t mi cä lat. Ŋuan a ben jiö malec. Bi malec dee biɛ liŋ. Yɛn puc ɔ diɛɛr gar mar. Nyamɛ a ŋän kä ŋa ŋa destroy na wänä kɛn thaŋ ma nuɔrä nyɛ ga jiö cän diɛɛr. Ma ɣöö destroy a ŋa destroy dhɔl cɔal a kui̱ colä. So ɣän cän diɛɛr kɛ ram mi bi ŋa nhɔk ɣän cän bä kä media kɛ ɣöö ba ŋa nhɔk kɛ raan thilɛ nhɔk mi go̱o̱rä. Okay. Tɛth lɔcdä kɛ advice duma. I really appreciate min ci lar guakä. Ɛn ɣöö ma muɔc kɛ ji̱ ma kam kɛ ji̱ piny kɛ nuɔr tin kam kɛ ji̱ piny kɛ nhiam. Thil mi bä kɔk. Okay. Cä rɔɔdɛ nyɔl wä jɔw. Kuɛ la ɣöö ram mi lät duer. Ŋɔ̱a̱n ɣöö ba lat jɛ kɛ jɛn luɔk mi yɛ kɛn ɛmɛ. Mi wa lat jɛ kɛ luɔk mi kɛn ɛmɛ bɛ liŋ. Okay. So kɛ tɛ te ŋuan te lo̱kä nɛn dhol cɔal i̱ kuëë col mɛ ya wä juɔ̱ɔ̱c ɛ ja̱a̱ŋ gua̱a̱ yɛ ben gua̱a̱ thi̱n. Ciɛ ben yɛn bi kui̱th kɛ ŋun ti lär kɛ community muc nhɔk nɛ. Kä nan kɔ. Duŋ pek ni top jiɛc ɛ dan la dhol buli ɛ dan bä go̱r aŋuan mɛ kɔn ɛ kɔn ɛ thi̱n mɔn ta̱a̱dɛ. Kɛ wä päl. Biŋä nyuɔ̱th biŋä naŋ gua̱a̱ biŋä naŋ thi̱n. An cä rɔl bi moc kɛ rik diaal gua̱a̱ mi nhɔk ni UK tɔ̱ ɣɔw kɛ li̱w dɛ wee na jiäk kɛn a. Mɛ ya i̱ dɛp raan bi ciöt bi kui̱ŋ thi̱n kulu ɛ yɛ gua̱a̱ bi ciöt bi kui̱ŋ thi̱n. An thilɛ ram mi dɛpä. Thilɛ ram mi dɛpä kuɛ la wä ram mi dɛp ŋä gua̱a̱ mi wee wä la ram mi thiee kɛ ŋä bä go̱r kɛɛl kɛ kum, bä go̱r kɛɛl kɛ kum ba wä ni gua̱a̱ wä thi̱n. Kɛ cä na dɛp lakin mi wa ŋä dɛp raan bä luɔ̱ŋ nɛ. Dhɔran mi cɛ jiäk nɛy ti kɔn ɣöö nɛn ba wen tɔɔk kɛ cɛytan. Cɛytan ŋa ɛ ram mi cär kɛ ji̱. Nyamɛ cɔal i̱ nyan ciɛ wee ɣöö ca jur. Kuɛlɛ wä kuɔn ɣöö tɛkɛ mi cɛ bi wä lat. Cɛ dee mi dualä kɛ ɣöö cɛ bi ben kä live video, bi ben kä live video kɛ ɣöö la kueth ŋän ɛ wen mi nan thil mi dee kän yɛ dee ben kä live video. La kueth ŋän ɛ wen mi nan. Kä bä kɔr da go̱r. An cän bi kuɔn ɔ tɛk ni ti nhɔk kaŋ kiɛ yaŋ nhɔk ŋän käŋ mi nhɔk kaŋ ŋän a ŋa̱c yɛ kɛ communication. Okay. Thil ŋä gɔy kɛ na nɛ kä ti nhɔk kaŋ ŋa̱c kɛ gölä kä nɛ kä ti lo̱k kaŋ ŋa̱c kɛ gölä wä mi nhɔk ji̱ nuɔ̱ri ŋäc yɛ kä mi lo̱k ji̱ nuɔ̱ri ŋäc yɛ. Cieŋ mi yɛ cieŋ mi dee päl wä. Kueth ɛ män ti ci li̱w, kueth ɛ gaat ti ci li̱w mi raan gat dee yi li̱w bɛ kueth. Kä lärä na kä cɛytani ciɛ mi dee päl. Ca dee päl. Mi wa päl yɛ mi jiɛ yɛ dee ŋa̱c. A lɔcdɛ mi nan cärɛ lɔc Salva Kiir cɛ mi jiɛ ŋäc. Cärɛ Salva Kiir mɛ but kɛ näk naakɔ li̱w na ni ciaŋ kä but na kä cɛ lia̱a̱ na ŋäc. Jɛn nyamɛ ɣöö nɛnɛ community cɛ ŋa̱a̱r ŋa̱a̱r cɛ ŋäc. Nhɔakɛ ni yɛ, nhɔakɛ ni yɛ ŋän cä dee mɛ wee nɛn tɛkɛ te dee mɛ comment kä nyini kɛ no. No, no, no. An cä rɔ dee kɔk kɛ jɛ. Ruacdu cä liŋ lakin dämaar cä wä ciɛ mɛ bä luäŋ. Almuhim, thank you.